Dumelang bana, ke dumedisang hape ka jeno ke bana ba batle ba rona ntate Modimo. Ke dumedisa ka lebitso le matla a Yesu Kreste Modimo ke ona ya pholosang, ya tlang hape ka hlabobedi. Amen. Ka lebitso ke ntate Seiso wa Mpholle wa Mokuditi. Ke motlong ka seboko. Ntate a sebolane le ga seke. Mme ya bana ka jeno ke tlo le phethela thuto e reng fela e se tshoheng. E se tshoheng ke Sexhosa tja gona ka jeno bana. Mme ke kopa he pele ke ya kae kapo kae ke bontshe fela ke a amela gore ebe le bana bona a sonyela Solution Programs tsatsing la kajeno. Mme o entse kgetho e ntle ya ngwana hore o tle a sonya kajeno ena o tlo imamella taba tse molemo tseo a isang tseo phahamisang moyeng wa hao e le hona le Modimo le wena ha bua yona kajeno o etse kgetho gona o rata ho etsa nna o rata ho kgetha eng kajeno eo le Modimo a e thabelang a e ratang ngwana. Mme ka ho shwela he ke kopa hore ya metswalle ya kaofela hore he tlohong le tlo mamela thuto ya rona kajeno. Mme ke kopa hore ha jwale tjena re kwala mahlo hohle mo re teng mme ke le thapela. Ntate Modimo ntate ra o leboha ntate rona ka bophelo ntate Modimo. Ntate ra o leboha ka bana ba tlo mamela thuto ya ntate kajeno. Mme o hallang a be teng ntate ho tiisa thuto ya ntate pelong tsa ntate Modimo. Mme o hallang teng ntate ho thusa ntate bana ba ngata ba kgethe o le morena mokusi maphelong a ntate Modimo. Ntate ra rapela hore ba lona le nna la re ke hona jwale mme ntate go thusa ho kgaswa kajeno ntate e tle fihle bona bohle kaofela ntate re kileng e hlakile ntate re tle re utlwe e le wena Modimo o bua ka molemo wa ka ntate Modimo. Bana bohle ntate hona jwale ba kulang ntate ba thusa ba fole bana bohle ntate ba sebeditseng le ntate rona ba re ke ba tseo bona ntate rona ba ratuwa ntate Modimo ba sa hlapheha ntate Modimo hona ba hlokahetse ntate Modimo hona ba rona ba tshisa ntate Modimo wa bontsha sefahlehong sa hao ntate a ratehang ntate ba tla o lemohe hore o le Modimo a tshedisang ntate o ntate ba hlolohadi ona re kgutlisang ntate Modimo. Ntate ra kopa ntate rona re thuse hore ho utlwe lentswe la kajeno ka Kriste ra rapela. Amen. Bana ka leboha he ka thapelo eno mme kopa re tle re shebelle ha mmoho he buka ke ya Exodus ke buka e ngotsweng ntate Moshe. Testamente efe? Ke mo testamente ya kgale kopa ge bale he ke buka ya bobedi testamente ena kgale he ena ya Exodus. Mme yona ha re fumane he hantle re re shebelletse beraro re re shebelletse emeng mo thwe ya ba Moshe o re ho setjhaba se tshoheng ikemeleng le bona pholoso ya Jehova a tla le etsetsa yona kajeno hobane ba kgepeta bao le ba bonang kajeno ha sa tshwana le ba bona hape le ka ho sa feleng. Yona le shebelletse emeng e re Jehova o tla lwanela ha e lona e kgutlisetseng. Bana ha ke tsena ke ntho eo tshwenyang ngwana mo teng ha ke tsena ke ntho eo tshosang ha ke tsena ke ntho eo kgathatsang eo wa ntate Modimo o le ngwana kajeno ntate Modimo hle nthuse hore sena se etsahalang se fele. Empa mona kopa Maiseraele he bana ba le pakeng tsa ba Egepeta ka mora bona le lewatle le lekgubedu. Jwale ba Egepeta ba batla Maiseraele hore ba tloha ba kgutlisa Egepeta kwana moo Maiseraele a ile ntate Modimo re pholose hobane jwale mane Egepeta bana ba etsa bang bana Basotho. Jwale he mona mo re balang teng batho ba shera ba sa le Moshe we hobane o tlo shwela mona hole mona ho sa mabitla kwa Egepeta kwa fa re shwetse teng mme ga aparwa teng mohlomong ka mokgwa o hantle se mona o tlo shwella ngatho fela ebe a re shwelebe ha motho a patang. Jwale Moshe o sa bua ntate Modimo o sa fia ntate Modimo call ka bona go mo WhatsApp ya mehleng ena ha e Moshe ka mo text ntate Modimo he
a mo jwetsa Baiseraele bana ba ntlela matsoho Modimo. Ate Modimo hee o re bitsa Baiseraele hee motjhe o go bona setso se tsewang se tshoheng, ikemeleng le bone phoso ya mang ya Jehova. Le nna ka jeko o le ngwana hohle moo teng. Ha ke tsebe na ke ntho e tshwenyang, ha ke tsebe ke ntho e kutlwisang bohloko ngwana o le ngwana. Ke re fela hee se tshohe, bona pholo ya Jehova ke eo mo e tlang le teng ha o dumetse ngwana Modimo a nke taolo boemong bono bo bophelong bona ngwana. Ke a tseba bana ba teng ba sotlwang ke batswadi ba bona ba ba tswetseng, ba bang sotlwa ke ba holang le bona, ba ba hodisang. E ka ba rakgadi, e ka ba nkgono, e ka ba mang, feela ba teng bao ba utlwisang bohloko ke batho ba pela bona haholo. Kajeno ke re hee ngwana se tshohe, pelo ya Jehova e tla o fihla le wena. Mme yona 14 hee e bontsha hore feela Jehova a etsa jwang? O tla go lwanela. Haeba o utlwa mo ka mohlomong hee hona le batho ba o sotlang, hona le batho ba etsang ntho tse jwang. Jehova wa rona o tla etsa jwang? O tla o lwanela ngwana moo. Tshepa ate Modimo. Mme ate Modimo o tla ntsa mphelela, o tla nthusa hore o nhlole meleko yohle e phelang le nna. Haebe ke bana ba o sotlang o le ngwana, ya ate Modimo, ate Modimo nyeo le nyeo ba ntshwenya. Ke lla ho wena ke re o nthuse ntate, o nlwanele. Ha Modimo a tshepahalang la bana. Ha Modimo a re hlokomelang haholo, re robetse mane o ntsa re hlokometse. Re sotla o ntsa re hlokometse. Ho le monate o ntsa re hlokometse. So ate Modimo wa rona ke Modimo a teng, ha nako ya re etsang wa ho robala ha o tsebe. Mme Maiseraele hee ba ile ba bona ha ntate Modimo a pholosa. Ha ke bontshe fela hore ntate Modimo a la moshe hore a nke lere la hae e bo etsa tjena metsi. O tle ka otla metsi ka lona. Ha metsi a tswang a wana. Ya Maiseraele a kgona ho etsa moo ho mmeng ka hara metsi. Nahana fela haeba le seka ya Durban mane, kapa mane Cape Town, kapa hohle, kapa le seka ya Mahale, kapa le seka ya kae moo metsi a mangata. Ebe metsi ana a etsang a gola ka lehare, ebe o so hlaha moo ho mmeng fatshe mona. Nna ke ntho e makatsang. Ntate Modimo wa rona o etsa mehlolo e meholo hore feela re tle re tsebang, re tle re dumele, re tle re tsebe hore ehlile Modimo a etsa jwang, ya re lwanelang. Mme ka mokgwa o tshwanang tje, wena ngwana boemo bo fetang ka ho bona, tseba hore Modimo wa hodimo ya utlwa, ya lemoha ka tsela le leng polo ya hao e tla fihla. Satan le bohle bao a phehang le bona, a kgemang le bona, ba tla swaba bona ngwana ka rateha. Ela Jehova entse jwang? A o amme ka letsoho la hae. Ke thapelo ya ka kajeno, ntate Modimo a be le bana bohle lefatshe kaofela. Ba phelang monateng, ba phelang tlokotsing, a ba lwanele, a ba hlolele, a ba kgothatse, mme ba tshireletse hape setjong tse mpe tseo diabolo se ka tlisang ho bona. Bana re tla tseba hore le tlokotsing ya ntho tse ngata. Diabolo se batla ho konya ka dithethefatsi. Se batla ho konya ka hore ebe bana ba sa mamela ntate Modimo. A le konye ka hore hape bana ba se batswadi ebe le a tswa le dula seterateng kwana, le pheha seterateng. Ebile o se a tseba le qeta ka ntho tse ngata fela mono. Ke thapelo ya ka hore yena Modimo kajeno lena ngwana o mokgetho. Ntate Modimo nna e batla ba ngwana hao. Ha batla ngwana Satan hohang. E batla hore Satan a etse ntho ae ratang ka bophelo ba hao. Empa ke rata hore ntate Modimo ke le ngwana o nkuke ke le tjena hee, o nthuse hore ke go tshape. O ntse ke dumela tshebetso tsa mang tsa hao. Hobane ke wena fela ya notsi eo ka yena nka fumanang pholoho ho tswa ho wena le tshireletso. Maiseraele ya mo tshepa, le wena ngwana o rata ha mo tshepile hee, Jehova Modimo o tla go lwanela. Se tshohe, se tshohe. Ngwana hao tshohile o ba le stress, ngwana o fuwe mangata kaofela a makatsang. Se tshohe, Jehova o tla etsa jwang?
o tla o lwanela ngwanaka. Ke thapelo ya ka ke etsang ka lebitso le matla Yesu Kreste hore le Modimo fe tumelo eno e kgolo ya go thusa go se tshohe bana ra Modimo ya go lwanang ga la Modimo ya ga tshireletsang ga la Modimo ya ga fang tsohle tse re di batlang ka nako e nepahetseng. Kopa ka rapela hore ntate Modimo tabeng a e tiise pelong tsa rona. Jehova Modimo ke rona ntate re buile lentswe la gago ntate ke lebo ja Maiseraele ha le tlo go ntate Modimo wa bona a go bona ntate Modimo ba se tshohe ba bona pholo ya bona ha o e etsa bakeng sa bona. Ntate Modimo bana ke bana le batho ba bangata ke ba hloka ntate wa pholose matshwenyeho a fatsheng ntate Modimo. Ntate ra rapela hle ba amen ntate wa fodisa ntate wa fa tshepo wa thusa batho ba ke ba o rate ba o bana ba o phelang ba bangata re ke ba seng bana ba ka se di abolosi jwang ka jwang. Ke rapela hore a metseng tsa jeno eta ha se ga thusa ipolokela ntate Modimo ona empa ta bona a tla e shera ba ntate Modimo ba e tsebe ba o tsebe hore Modimo ya re hlokomelang Modimo ya re pholosang ya re ratang ka lebitso la Jesu Kriste ra rapela amen. Bana ka o shwalo hle ina le seiso wa mpholle mpholla mokwiti a re nye e sala hantle le mo yang polokela ona tla bana di tshireletse le hle tse kotsi mme a re boloke a le thusa le hole le mo rata le mo sebeletsa ka o shwalo hle ke re salang hantle re tla kopana pela go etlang ha ebe kgotsa ba bang